crtanog filma, imam ovdje mašnu i sva sam na ove točke, a imam i ovdje 2 točke pa su mi se lipo uklopile, pa imam i ovdje jednu. Ludo, jel tako, A kad smo već kod te ludosti, to me nešto sitilo. Neki dan išla ja sa onim mojim u dućan, išla nešto kupovat. A on uvijek grinta, ma znate te muške kao ono, ajde bogati nemamo vremena, šta toliko gledaš, šta privrćeš i ovo i ono, a ja brate to volim, ja govorim aj ti tamo na kasu čekaj red za platit, a ja ću još malo vidit, znaš, i kopam ti ja po onoj kozmetici, nako gledam, kad evo ti onoga moga u velikim koracima s onim kolicima sjurija se fum preko cijelog dućana i govori, Guge, imam ti nešto reći, ja govorim, gospe, bit će vidja nešto na popustu ili mi je kupija, jel? Kao on govori, znaš šta, govorim, ajde reci više šta, ajde nema vremena, on govori, dok sam čekao ono za platit, dolazi mi jedan tamo radnik šta je ono bušija, govori, ajme vidi ja sam onu, znaš što ti ona luda Goge, ona šta tamo pizdi i svašta. A ja govorim, a jeli, vidi kako si ti dotrčaka je reka nešto, neko da sam luda, a da je reka da sam pametan, ne bi tako doša. To njemu onda raste ego, znaš kad mu neko kaže za ženu da mu je luda. A ja govorim, znaš šta? Sad se lipo vrati kod toga šta ti je to reka, tamo šta kopa i recimo da je on lud ka ja, da ne bi radija to šta radi, eto. Ma baš za dišpet ono, pa čuješ, pa ne volim ja da se meni govori svašta. A kad malo bolje promislim u stvari, pa nije ni loše biti lud. Pa ljudi moji, mi samo ludosti možemo zahvaliti za sve one lipe i sretne trenutke u ovom našem jadnom i turobnom životu. Evo kako sad ću vam reći. Ako recimo za nekog ono misliš da je budala, pa mu to ne kažeš, odmah si pametan. Ako mu u lice kažeš da je budala, ispadneš ljudi moji, da si ti budala. Eto tako vam to stoje stvari. U stvari šta sam ja htjela reći? Život, šta je život? To vam ljudi moji jedna komedija u kojem svaki igra svoju ulogu. Evo, pa što misliš ti ono kakvi su ljudi ti doma? Evo recimo, možete li zamisliti Vesnu Pusić ona doma kako kuva? Ili ti političar ili šta ja znam? A ljudi moji vidiš ih svugdje u 100 slučajeva na zahodu i vake i nake uz to ludosti. Evo, pokušaj ti samo sebi zamisli u kojim ludim pozama. A kad izađe vanka, svaki igra svoju ulogu. Evo, pogledaj sad ova doba karnevala, jeli? Svaki ljudi moji voli nabaci neku masku pa da bude luda popizdi ono šta god više može. Eto, zato vam ja kažem, a to vam je naša prijateljica, ta ludost. Koliko nas često kaže ono, ajme meni Bože da su mi one godine, a ova pamet. A koja je to glupa rečenica, gospe moja? A sad zamislite neko tako malo musavo dite, ono ka sa nekim pogledom turobnog mudraca, ajme bidnoga diteta, Bože moj. Pa eto pogleda, je li to dite najsretnije, Bože moj, kaj je malo i baš zato što je ludo? I šta se mi više odmičemo od ludosti, to smo nesretni. Evo, pogledaj ono kad se ozbiljiš, šta ti imaš od života? Težiš ka za nekom mudrosti. A kad ostariš, a šta ćeš onda? Onda svaki bi ti stari čovjek tu mudrost mijenja za ludost. Pa nema li veće ludosti nego kad neki stari posenili i počne pravi budaletinu o sebe, recimo pogotovo kad se zaljubi u neku mladu žensku, A sad, evo jedna poslastica za muške. Uvijek govori da njih ogovara ni ovo i ono, a sad ću vam nešto reći šta kaže ka jedna legenda. Ovako, kaže vam jedna legenda da je Bog muškome da ženu zato što je žena ka milo i drago stvorenje, ali ludo. Pa tako može onda kao ublažiti patnje svoga misaonoga muža. Ma ajde malo Morgen, ajde pa malo prisamar.